Quand on parle de pertes dans notre société, il y a trois grandes pertes de valeur fondamentales en Occident. La première perte, c'est la perte de l'amour. On ne sait plus aimer. Et on ne sait plus ce que c'est que aimer. La seconde perte, c'est la beauté de la personne humaine en tant que telle. Nous avons énormément d'idéologies sur la personne et sur le droit à la personne et à sa dignité, mais en fait on a perdu complètement la valeur même de ce qu'est une personne. D'où la raison pour laquelle tout se perd. Et la troisième perte, c'est la perte de la valeur de la vie. On a complètement déformé ce qu'est profondément la reconnaissance de ce qu'est une vie. Et particulièrement en Occident. Alors, la réponse, elle est très simple. Pour retrouver l'amour, il faut se laisser aimer tel que l'on est. Et aimer tel que l'on est. La deuxième, par rapport à la perte de la beauté de la personne, c'est comprendre que la personne est belle parce que la beauté, c'est d'être et pas de faire pour être une personne. Rien que le fait d'exister et d'être, c'est ça la beauté de la personne humaine. Pas son utilité, pas son action, pas sa productivité. Et cette beauté nous donne le droit d'être une personne. Et puis enfin, en réponse à la perte de la valeur de la vie, c'est qu'il faut comprendre et il faut accepter cet immense cadeau qui nous est donné, que notre vie est sauvée. Elle est sauvée. Et nous ne croyons pas notre vie sauvée. Nous la croyons en perdition, nous la croyons en danger, mais nous ne la voyons pas dans sa réalité. Notre vie est sauvée. Alors, se laisser aimer tel que l'on est, c'est se laisser aimer par Dieu. Découvrir la beauté de notre personne par le fait même que être une personne, c'est notre beauté, ça veut dire qu'on est le projet divin du Créateur et que l'on est sa créature. Son ultime désir d'amour. Et enfin, la beauté de la vie, c'est qu'il l'a rachetée par sa mort et par sa résurrection pour nous sauver. C'est pas génial ça? Et je pense que le monde crève de ne pas l'entendre, de l'avoir oublié ou même de ne pas le savoir.